O salutar Iisus Tia, Viceli Pandis Hostium, Bella Premontus Tilia, Darobor fair auxilium, Onitrinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, and reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz Kagurang Nanyamang Diyos, agawon mo kami sa mga kaiwal sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Umawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yang kasalangit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marawot.
Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Pagmamahal na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o runang gayo ng aipukan sa imong pagkaherak. Aninot na maugmaw na misteryo ang pagbareta ni Anghel kay Maria. Ama niya mo na yaang ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa moyangon yan. Asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraw. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen.
O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Ani kaduhang misteryo ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Ama niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral dawit mo sa muya ngunyan, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, sakay na tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkamundag ni Jesus sa Belen.
Ama niya manayaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadian mo, puyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa rual daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad nga mo an managkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka Bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na ngayipukan sa imong pagkahera. Ani kaapat na misteryo ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa dagaan, insiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa raal dawita mo sa muya ngunyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panu kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panu kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panu kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panu kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panu kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panu kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panu kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panu kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panu kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na ngaipukan sa imong pagkahera. Ani kalima ang misteryo ang pagkawara ni Jesus asin pagkakwa sa iya sa templo. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa roal daw itaw mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiyadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumana naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kaino tinuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawar kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nanggayo ng po kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria nga Rayna, inaning pagkaherak, tara kabuhayan na sing kamisan. Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarag niya mo na mga isinubol na akin na iba. Ika ang pinanangisan. Kaya nga Ani para surog niya mo, lilignya kami kan mga mata mong mahirakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking sa Jesus. O mahirakon, o maunggayon, o mahamison na Birhen Maria. ipamibi mo kami Santa Ina ning Diyos. Tanganing papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na akihulikan sa imong pagkanitao, pagkadanas ing pagkabuhay liwat, binalukat para sa mo ang balos na iyong buhay na daing kasagkuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurop-hurop niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod-lugod niya mo ang saindang mga katukduan, asin makamtan niya mo ang saindang kapanugaan. Huli man sana kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa Sa ngaran ni ngalan ng Ama, Ama, Aki, pati ng Espiritu Santo.
sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Okay, good morning po. So dakulaon pong pagpasalamat sa mga taga Purok 6 na yaon po digdi na nagsimbag po sa pangapodan po kan sa tuyang kuraparo ko na si Reverend Father Joseph Salando. So sinda po so inot na nagpasakat po kiina. Okay, matindog po kita sa pagpuon kang nobena ni ina. Awiton ta po ang inang mapag-ampon. Inang mapag-ampon, Birhen di salvasyon, samuya warasan, ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamunuton, Birhen di salvasyon, buhay pauswagon, nin mga bikulnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay, yamong taga-albay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maluhod po. Sa ngaran ka na maasin ka na aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga tugang, andamunyato ang satong isip, asin puso. Girumdumunyato ang nakita na sa atubang ni Diyos. Magpakumbaba, huli ta para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina ni Diyos.
asin kan sa tuyang kaligtasan sa Jesus. Hagadon ta ang kapatawaranin sa tuong mga kasalan, gabos po. O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, hulikan dugo na pinabulos na sa imong aki duman sa krus. Itinaumos sa muya ang ina ng sa imong aki, namani ina manyabo, Ina in sa muyang kaligtasan, huli kan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa dain niya mong paghiling sa samong kapwa bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naguhulaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalan sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit, amang maherakon, kahiraki kami asin patawada, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matindog po. Bituin langit, Birhen Maria, sa nagsasakit, rangay ka, ang nating kalat, di malakalat, bilog na buhay sa pagsakay. Hingan niyo gaman, ani nagrangay, din sa mong puso, sakot paman. Hingan niyo gaman, ani nagrangay, din sa mong puso, sakot paman. Ikaw ang ilaw na maliwanag sa katiklungan. Ning kasalang simong imawan sa muyang dalan, nganing makamtan kalangitan. Inanyugaman, ani nagrangay, din sa mong puso, sakot paman. Inanyugaman, ani nagrangay, din sa mong puso, sakot paman. Maluhod po. Pamibi sa nobena. Girumdumaw mo gayon na Birhen Maria, Nadaipan na damo sakod na pinagsabsabing bilayaan mo ang si isay man na dumulok sa imong pag-ampon. Nag-arang kan sa imong ugay, as sinaghagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami sa imo, o Birhen in mga Birhenes, asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, Sa atubang mo kami minaluhod, pinagbabako kan kabatin sa mga kasalan. Hari pagsikwalan ang sa mga pagngayo-ngayo, at angani ulikan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapag-ampon, ika ang ina sa mong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mukan, tinubod mo ang bareta kan anghel, asin dinulot mo ang sa imong aki duman sa alituktokan Kalbaryo, para sa samuyang kaligtasan. Kami iyan ang lalaki na kinakabit kan tuo mong kamot, asin sa imong iniligtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kaoripnaning kaiwal, na iyo ang demonyo na ang payurinurunot kan sa imong bitis. O Birhen inang mapag-ampon, ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen di salbasyon,
Berhen inang mapag-ampon, pakusugaan sa mong pagtubod, pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Dios na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasarigaan sa mong Paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan. Paglaom na sa tabang mo makamtan mi ang buhay na daing kasagkuran. Palaadaan sa mong pagkamuot, pagkamuot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Dios. Pagkamuot sa imo asin sa samong kapwa, kami gabos sa imong mga aki. Lugod kami magkaminuruot-muutan, asin magpatarabang-tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, ninhulitas siring kainian sa imong buhay, kanyaon ka padigdi sa daga. Buot nga mong makaarok sa imo sa buhay na banal, asin harani sa Dios. Buhay nin pamibi asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo. Mahiling mi asin mapaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin naghehelang, sa mga dukha asin nagtitios. O Birhen inang mapag-ampon, ang dibutos mo surugon, sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa Birhen de Salvacion, ang simbag po kan gabos, ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon. Ilaw mo ang linalaom, sa sakit simo agawon. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan ni Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mungaran. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang obispo, mga padi, suruga asin sa kumbikan sa imong pangataman. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangin na hingwahon, karahayanin kagabsan, dalanin katanosan. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Tawinin katuninungan asin pagkaminuutan, ang gabos na katawuhan sa bilog na kinaban. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Sa gabos na naghehelang ang sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na parauma na nasa pagaga, tabanging makaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang mga parasakay kunyaon sa kahandalan, umapod sa imong ngaran, kaligtasan makamtan. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaong pasariga, sa pag-alaman agawa. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasaalan iligtas sa karaatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Santa Maria, tabangian mga makaherak-herak, Surugaan mga maluya, rangahaan mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan kapadean, dangugaan mga babaeng dibutos sa imo, asinan sa imong tabang mamatean kan gabos na nag-aarang sa imo. Tugote akong makapag-umaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawan sa ko ang bagsik laban sa samong kaiwal. Mamibi kita, Kagurangnan warasan sa imong mga surugoon, andanay na karahayan sa hawak asin sa kalag. Sa tabang ni Maria Birhen de Salvacion, Ina ni Kristo, Ina ni Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkuran. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay. Birhen inang mapag-ampon, Ina ni Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, may duwang gatos asin 50 tauna, na ikaw uyas sa muyak,
Kami nagpapasalamat sa daimabilang na mga milagro para sa karahayan nin samong kalag, na iwinaras mo sa mo, poon ikaapodon asin arangon mi sa ngaran na Birhen di Salvasyon. Idinudusay mi sa imo an bilog min buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sa God paman, panukan grasya asin kagayonan, ikaan panalmingan sa mga pamilya, halias sa muyang banwaan an mga maraot nga gibo nin demonyo, asin gibuhaan sa mong runa na paraiso ni kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, Buot ming magdanay sa samong mga harom ang pagkaminuutan ni mag-agom, an edukasyon Kristiyana kan mga aki, an espiritu nin pamibi asin sa gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi an anuman na laban sa tugon nin Diyos, urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampunaan mga pamayukan simbahan, asin an mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan an gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan nin puot. Sangkubikan sa imong manto an samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninungan. Bendisyon an samong mga rugaring, an samong kabuludan asin kabaasan, an samong mga tinanom na ginikanan sa mong kabuhayan. Sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan nin Ama, na kaiba nin Aki asin nin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahali, sarong Diyos sa panahon na daing kasaguran. Amen. mga pag-omaw, pag-umawon ang Diyos, Pag-umawon ang Diyos, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon sa Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon sa Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Berhen asin ina, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na asin esposo, pag-umawon ng Diyos sa iyang mga angeles asin santos, pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angeles asin santos, matindog po. Sa imong kagayonan, inumamingunyan, sa altar mo dinudulot, burak niya mong mahamot, sa dukhaan sa mong dulot, rosas pagkamot, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Dain ang God mo itugot na kami magmahal.
may burak na sa imo dinulot, sa kapwa mi man idulot, rosas nin pagkamot. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. Ansa imong kalinigan, an maot ming makamtan, simudus ay sa mong buhay, ngani na maging marhay, puso da imadigtaan, anuman nakasalan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. Sa ngaran ni Ama, asin ni Naki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos, maray na aga po sa indugabos, mga tuga. Anmisa po niya tuungon yan para sa kaumawan ni mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Siring man sa pagpasalamat sa mga taga-Purok 6 Kanguruan na nagsimbag sa pangapudan kan simbahan sa pag-umaw kan sa tong mahal na ina. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, naugman sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, naugman sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos. Taan ka pakumbabaan, nahiling sa iyang uripon, poon ngunyan, paladan ako sa gabos na tawa. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, naugman sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos. Naugman sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos. Idulot man niya to sa misangon yan ang mga intensyon pasasalamat ni Dexter asin Anilin Diaz asin pamilya, ni Ofelia Diaz asin pamilya, Mr. and Mrs. Reyes asin pamilya, Divine Mercy Tabaco asin birthday blessing ni Otelo. Siring man para sa kalag ni Abend asin special na intensyon para sa recovery, speedy recovery ni Oisin Osborne. Sa ngaran ka nama asin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa toan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maherak ka, kagurangan maherak ka. Kristo maherak ka, Kristo maherak ka. Kagurangan maherak ka, kagurangan maherak ka. Mamibi kita. O Diyos na nagpili ki Santa Mariang Birhen, ina kan paraligtas, nangungurog sa kapakumbabaan asin kadukhaan, waras sa namimibi kami na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paarog, makautob nin paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibon mong nabubuhay, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mato ka po. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga kronika. Kan magadana si Hoyada na padi, an mga prinsipe sa Huda nagduman asin nagtaong galang sa hade. Asin an hade naghinanyog sa inda. Tinalikdan ninda ang templo nin kagurangnan, ang Diyos nin sa indang mga magurang. Asin naglingkod sinda sa mga kahoy asin mga anito. Hulikan kasalan na ini, an kaangotan nin Diyos nahulog sa Huda asin sa Jerusalem. Pinadarhan sinda nin mga propeta, nganing magbalik sinda sa kagurangnan. Alagad, da ininda pinaghinanyog. Ang Espiritu nin Diyos nagpakusog ki Zacarias, an aki ni Hoyada na padi. Si Zacarias nagtindog sa atubang kanbanwaan asin nagsabi, ta linalapas nindo ang mga tugon nin kagurangnan. Hulita binayaan nindo an kagurangnan, binayaan man kamo niya. Kaya pinaghumaan siya nagadanon, asin sa pagbuot kan hadi, ginapo siya sagkod na magadan, duman sa patio kan templo nin kagurangnan. Nalingawan ng God kan hading si Ohas ang pagkaherak na ipinahiling sa iya ni Hoyada, ama ni Zacarias. Mala tay pinagadan si Zacarias, aki ni Hoyada. Kan naghihingagdan si Zacarias, nagsabi, mahiling lugod ini ning kagurangnan, asin siya an magbalos. Pagkatapos kantaon, ang mga Arameo nakilaban ki Ohas, sinalakay an Huda asin an Jerusalem, ginadan an mga puon kan banwaan,
asin ang mga sinamsam ipinadara sa hadi sa Damasco. Minsan nga ni anhukbo kan mga Arameo sadit sana. Itinaonin kagurangnan sa kamot nin mga Arameo ang dakulaon na hukbo nin Israel. Pulita an Huda nagsumbikal sa kagurangnan. Diyos nin sa indang mga magurang. Siring kaini ang padusa nin Diyos kiohas. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sagkod paman sa kung kamumutan ang kagurangnan. Sagkod paman sa kong kamumutan ang kagurangnan. Nakipagtipan ako sa sakuyang pinili. Nagsumpa ako ki David na sakuyang surugoon. Sagkod paman pasasarigon ko an sa imong kapag-arakian. Papatindugon ko an sa imong trono sa gabos na panahon. Sagkod paman sa kong kamumutan ang kagurangnan. Danay na ipahiling ko ang sakong pagkaherak sa iya, asin magdadanay ang sakong pakipagtipan sa iya. Dai mapupuho ang sa iyang kapag-arakian sagkod lamang, ang sa iyang paghahadi, siring sa mga aldaw nin kalangitan. Sagkod paman sa kong kamumutan ang kagurangnan. Kung ang sakong mga tugon, taligdan kang sa iyang mga aki, kung sinda dai maglakaw, susog sa sakong mga kabutan. Kung paglapason ninda ang sakong mga pagbuot, kung dai sinda magkuyog kan sakong mga paghukom. Sagkod paman sa kong kamumutan ang kagurangnan. Sisilutan ko ang sa indang katampalasan, papadarhan ko nin pamakol ang sa indang kasumbikalan. Alagad, dai ko hahalion sa inda ang pagkaherak, dai magliliwat ang sakong pagataman. Sagkod paman sa kong kamumutan ang kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Naglalaom ako sa kagurangan, nagsasarig sa saiyang tataramon. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kang banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, dain nin makakapaglingkod sa duwang kagurangnan. Hulitakon ang saro namumutan, ang ikaduwa kauungisan. O kung dayupot sa saro, ang ikaduwa pababayaan. Dahil kamo makakapaglingkod sa Diyos asin sa kayamanan. Kaya sinasabihan ko kamo, dahil kamo maghadit dapit sa pagkabuhay, kung ano ang kakakanon o kung ano ang iinumon. Asin dapit sa hawak kung ano ang gugubingon. Bako daw na an buhay urog ki sa kakanon? Bako daw na an hawak urog ki sa gubing? Hilingan nindo ang mga gamgam na naglalayog, day nagtatanom, day nagaani, day nagtitipon sa mga tambubong, alagad pinapakakan kan sa indong langit no na Ama. Bako daw na an urog na mahalaga kamo kaysa sa inda? Si isay sa indo
si isay sa indo sa magparahadit, madagdag ni sarong minuto man lamang sa lawig ni sa iyang buhay. Ta daw tamahadit kamo dapit sa gubing, mas danindo kung paano nagtatalubo ang mga liryo sa kapatagan. Day sinda nagpapagal, day nagahabol. Alagad sinasabihan ko kamo, si Solomon sa tahaw nin sa iyang kayamanan, day nagubing nin arog kaining mga liryo. Kung andoot nangunyan yaon sa kapatagan asin sa aga isusugba sa kalayo, magayo na ginugubingan nin Diyos, kamu pa daw andain niya paurugon. Mga maluya kamo sa pagtubod, kaya day kamo magparahadit, day magparahapot kung ano ang kakakanon, iinumon o gugubingon. Mga pagano ang mga nagahadit dapit sa mga bagay na iyan. Aram nin sa indong Ama sa langit, na iyan gabos kaipuhan nindo. Inot hinguwahon nindo na maghadi an sa iyang katanosan. Asin iyan gabos na kaipuhan nindo, itatao sa indo bilang kadagdagan. Dai ipaghadit an sa aga, taan sa aga may sadiring kahaditan. Tama na para sa ngunyan, an sangunyan. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo, matukaw po. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Anong sunod? Be happy. Ini mga tugang an pamusong kanta kan dekada 80 na sinurat asin pig-perform ni Bobby McFerrin. Dai magparahadit, kundi mag-ugmasana. Madaling sabihon, alagad bakong madaling i-apply sa araw-aldaw niya tong pagkabuhay. Ninhulita sa araw-aldaw, dai nahahali sa satuyaan maghadit. Parte na inikan sa tuyang natura bilang tao. Ang lambang miyembro kan pamilya, nahadit sa kamugtakan kan lambang saro. Kung ikada ika nahahadit, gayod may problema sa saimo. Ang mga aki o hobenes, nahadit sa saindang pagklase, sa saindang mga eksaminasyon o sa saindang puturo. Ang mga magurang nahadit sa pang-araw-aldaw na gastuson. Maski nga ni mga padi nahadit man. Nahadit kung ano daw, kung may magdangog kan sa iyang homilya. Kadakol kitang pinaghaditan. Maging an sa tuyang kagurangnan, gayod na hadit man, ninhulitaan sa iyang mga disipulos, igwang beses na may kakulangan sa saindang pagsabot. Nahahadit man ang kagurangnan sa mga dainag-ako kan sa iyang mga paghulit, asin sa kadakol pa na bagay. Kita mga tugang ano ang sa tuyang pinaghahaditan ngon yan. Kwarta, pagkaon, bado,
Marhay na salud, tibaad puro mga bagay sa kinaaban, nakakaribaraw sa satuyang mga puso asin isipan. Sa Ebanghelyo ngunyan, an kagurang na nagtataram sa sato, na daing mahadit dapit sa pagkabuhay, sa pagkakan, inumon, asin babadoon. Ninhulita, inipara sa mga, o inigawi nin mga pagano. Ito mga daing nagtutubod sa Diyos. Kita mga tugang nagtutubod sa kapangyarihan, asin sa probidensya kan mahal na Diyos. Kaya dapat kita maghadit sa mga bagay sa kinaaban. Kundi maginguwa na mas patalubuon panyatoan sa tuyang paglaom, asin pagtubod sa Diyos. Tanganing makatipon kita nin kayamanan, duman sa kalangitan. Apisar pa sinabi ni Jesus na ang tawong naghahadit, dai manadadagdagan an sa iyang buhay. Si Isay sa Indo sa pagparahadit, madagdag nin sa minuto man lamang sa lawig nin sa iyang buhay. Taan pagparahadit, iyulugod ang nakakapahalipot kan buhay. Kaya di ikaw magparahadit, kung gusto tang magbuhay nin halawig, relax na permi. Relax, pero ginigibo man giraray, kung ano ang dapat. Naghihinguwa para sa buhay na ini, alagad urog sa gabos, tawan taman nin paghinguwa an satuyang kaligtasan. Hinahagad sa satuya kan kagurang na natawan yato nin prioridad, an mga bagay na maninigo. Asin ang satuyang prioridad, dapat nakakaagid sa prioridad kan mahal na Diyos. Hinimalinaw na tinawan niya nindoon kan sa iyang sabihon, na hinguwahon nindo na maghadi an sa iyang katanusan, asin iyan gabos na kaipuhan nindo, itatao sa saindo. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Dai pagparaisipon asin mahorasa sa pagkakan, inumon, asin iba pang mga bagay na material. Nakadakla na beses, iyuan minauripon sa satuya, asin nawawara na nin lugar sa satuyang mga puso, ang tunay na dapat na maghadi diyan. An kagurangnan na nagtatao sa satuya kan satuyang anuman na kaipuhan sa iyang itinalaan na panahon. Magtiwala kita sa satuyang Diyos, ninhulita kita sa iyang mga aki. Asin kun satuyang tatawan nin panahon an pagsunod niyato sa iyang kabutan na maging instrumento kan pagdatong kan sa iyang kahadean digdi sa daga. Asin padagos nyatong papabanalon an sa iyang ngaran. Itatao kan sa tuyang kagurangnan. An mas pa sa hinahagad niyato, asin an sa tuyang kahaditan, asin kapurisawan, masasalidahan nin tunay na kaugmahan. Hagadon niyato ang tabang kan sa tuyang mahal na ina, si Birhen Maria.
Siya nangani, maski daipan niya nasasabutan, ang mga pangyayari sa iyang buhay, puon kan pagbareta, sa iya kan anghel na siya magiging ina kan Diyos. Alagad nagtiwala siya sa plano kan Diyos sa iyang buhay. Inako niya ini sa bilog na kapakumbabaan. Tinugutan na ang plano kan Diyos, iyo ang mangurog sa iyang buhay, kaya siya naging paladan. Kita man lugod mga tugang maging paladan sa mata kan Diyos. Ninulita enot sa gabos, ininot niya to an sa iyang kahadayan. Asin ikadwa, ginibutaan maninigo, tanganing makatipon kita nin kayamanan, na magdadara sa sato, papalaog sa iyang kahadayan. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Diyos samang makakamhan, minadulo kami sa imo panunin pagtubod asin paglaom. Kaiba ni Birhen Maria, arami na sa imong sisimbagon an samuyang mga pamibi. Sa lambang kahagadan an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga namamayokan sa tuyang simbahan, ang Santo Papa, mga obispo asin mga kapadian, lugod sinda maging modelo sa pagkaigwa nin makusog na pagtubod sa Diyos, asin mabuhay na matanos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang nasyon, urog na ang mga lideres, lokal man o nasyonal, lugod sa saindang pag-ako kan katungdan bilang pamayo sa mga namamanwaan, magdanay sa inda ang pagkamuot asin pagtubod sa Diyos, siring sa pag-ako ni Birheng Maria sa kagurangnan, tanganing makamtan ang katuninungan asin pagkasararo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na nagtitios, nagihelang asin naging biktima nin injustisya. Lugod sa inda ining maako nin tudok sa buot, asin daim mawaran nin paglaom, asin makusog na pagtubod sa Diyos. Tanganing sa indang mamatian, asin makamtan ang kaumayan na dulot kang pagkamuot nin Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa mga tugang nyato na padagos na nagtatabang sa satuyang simbahan, urog ng gayo ngunyan na aldaw, lugod magdanay sa indaan pag-ako, asin ang matanos na pagsunod sa Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos amang mamomoton, tabangi kami na mag-erok sa samuyang puso, asin isip ang pagtubod asin pagkamuot sa imo. Sa paagi ni Yesu Kristo na samuyang kagurangnan, kaibahan ang Espiritu Santo na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Inuumaw ka kagurangnan, Diyos nin gabos na linalang, ulita sa imo pagkamatinao,
Nag-ako kami nin tinapay na idinudulot mi sa ihimong bunga kandaga. Asin kan gibo kan mga kamot nin mga tao ini magiging para sa mo. Tinapay nin buhay pag umawon ng Diyos sa paman. Pag umawon ng Diyos sa paman. Magpamibi kamo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan paki ako a ining mga atang kan samong debosyon asin warasan na kaming nagrurumdom kan gawi nin labi-labing pagkamuot kan sa imong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Berhen sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangala sa kauswagan kan gabos na santos, asinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Berhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-omaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak, kando ngawon mo an sa imong sorgoon sa iyang kapakumbabaan, asin itao mo huli sa iya an paraligtas din tawo, an aki mong si Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbonin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog sa kaugmahanin mga magkairiba na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ning mga upo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, pag umawon ang nadigdig, sa ngaranin kagurangan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. kagurangnan ni kanang gadaan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini,
asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo sa tungrom-tumon, sa diri niya idinusay, bilang kakanon na sinumon, pinagheras-herasan, sagod na siya dumaton, sagod na siya dumaton. Si Kristo sa tungrom-tumon. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na manggagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya, asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan. Kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga insiring sa langit. An samong kakanon sa araldaw itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugbang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulit sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kung katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabornyog,
susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asi nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinirauhang kita kan tanda kang katuninungan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kihinapan, mahera ka, Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kihinapan, mahera ka, Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan. Tawi man kami o kagurangnan, nin katuninongan. Maluhod po. Uyaan Kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Sa aking paglalakbay sa bundok ng buhay, sa ligaya tumbay, maging talang gabay. Mariang ina ko, ako rin anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Maging aming tunay sa langit kong pakay, sa bingit ng hukay, tangnan aking kamay. Mariang ina ko, ako rin anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako.
Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa imong simbahan na andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsi kaining sakramento, masigkat na maglakaw sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninongan, na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod paman ni Berhen Maria sa imong mapakumbabang sorgoon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exulis filiebie, a te suspiramus, gementes sit lentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illus tuos, misericordies oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis sancta Dei genitrix, O digni pisciamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Pilitui habitaculum ipici beretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum,
Amen.